nombre es Fiorella Peña y en esta oportunidad realizaré la técnica de auscultación torácica, procedimiento utilizado para valorar los sonidos respiratorios normales y patológicos mediante el uso del estetoscopio. En este caso, evaluaré a un paciente masculino con antecedentes de asma bronquial, por lo que durante la auscultación podrían identificarse ruidos respiratorios adventicios, especialmente sibilancias. Los materiales que utilizaré son estetoscopio, torundas de algodón y alcohol para la desinfección del estetoscopio. Antes de iniciar el procedimiento realizamos higiene de manos para prevenir infecciones asociadas a la atención en salud, teniendo en cuenta los 11 pasos de lavado de manos. Posteriormente preparamos y desinfectamos el estetoscopio utilizando alcohol y torundas de algodón. Para la desinfección del estetoscopio, lo que vamos a desinfectar son las olivas y el diafragma del estetoscopio. Acá tengo algodón ya previamente que eché el alcohol, entonces simplemente tendría que desinfectar. Y ahora otro para el diafragma del estetoscopio. Antes de iniciar, verificamos que el paciente se encuentre en un ambiente privado, tranquilo y cómodo, respetando su privacidad y favoreciendo una adecuada valoración física. También colocamos al paciente en Fowler alto o sedente, ya que estas posiciones favorecen la expansión pulmonar y facilita una adecuada auscultación de los campos pulmonares. Buenos días, soy Fiorella Peña, estudiante de enfermería y voy a realizar la auscultación de su tórax. ¿Cuál es su nombre? Piero. Muy bien, Piero. Este procedimiento no produce dolor, únicamente necesitaré que respire profundo cuando se le indique. Ok. La auscultación torácica consiste en escuchar los sonidos producidos por el paso del aire a través de las vías respiratorias. Debe realizarse de forma comparativa y simétrica entre ambos campos en el tórax. La auscultación debe realizarse directamente sobre la piel para evitar inferencias acústicas. La auscultación de la parte anterior del tórax comprende dos componentes: la auscultación pulmonar y la auscultación cardíaca. Dentro de la pulmonar nos interesa el pulmón derecho. De la misma manera, pedir al paciente que inspire y expire profundamente. Inspire y expire. Inspire y expire. Inspire y expire. Y de la misma forma los segmentos izquierdos. Inspire, expire. Siempre bordeando el corazón para no confundirnos con los focos de auscultación cardíaca. Inspire, expire. Inspire, expire. Para la auscultación cardíaca es importante conocer los focos cardíacos, que son 4 principales. Tenemos el foco aórtico, que se localiza en la línea paraesternal derecha, en el segundo espacio intercostal. Aquí está el aórtico, que nos permite escuchar la válvula aórtica del ventrículo izquierdo. Tenemos hacia el otro lado, la misma línea, el foco pulmonar. Si nos desplazamos hacia abajo, hacia el quinto espacio intercostal de la misma línea, tenemos el foco tricúspideo para escuchar la válvula tricúspide. Y en el mismo espacio intercostal, pero en la línea medio clavicular, tenemos el último, que es el foco mitral, para la válvula mitral. Es importante guiarse en la auscultación cardíaca con el pulso radial. Mientras lo percibimos, podemos hacer la auscultación y con esto discernir entre si lo que escuchamos es el primer o segundo ruido. Finalmente, auscultaremos campos pulmonares posteriores. Le pediré a mi paciente que cruce los brazos hacia adelante para separar las escápulas, para facilitar la auscultación del pulmón. Entonces, vamos a hacer así, comparando izquierda con derecha. Inspiración e expiración.
hasta llegar a las bases. Lo importante es escuchar el murmullo vesicular, que es el sonido normal del pulmón. Durante la auscultación se identificó murmullo vesicular conservado. Sin embargo, debido al antecedente de asma bronquial, podrían auscultarse sibilancias expiratorias leves, principalmente durante la expiración. Finalizada la auscultación, ayudamos al paciente a ponerse en una posición cómoda. Igualmente, cubrimos el tórax, realizamos la desinfección del estetoscopio y el lavado de manos. Y con esto termina la técnica de la auscultación torácica. Muchas gracias.